Vénganse. No. Mamá. ¿Qué fue? Peace is here. Vamos a entrar a comer. Había comprado el día antes. Que compré en el color peach. Estas ojeras. Bien naranja, pero I don't like it. Ok, todo el mundo, you know, trajecito, pink, red. No, yo no. A mí me gusta estar cómoda, súper cómoda, sencillita. Porque, you know, yo voy a comer, yo me voy a jaltar. Y pues, me gusta estar cómoda. En my sneaker, mis tenis. La camiseta es de Chain, el pantalón es de H&M si no me equivoco. Y mis tenis, Nike. Me encanta, vayan con todo, así que... ¡Está dormida!